ku mukobwa niwabona umugabo wawe ashobora kumumama niwabona umugabo wawe ashobora kuba ari umwana mubi atamafaranga afise ntuze witege ko niyaronka amahera zo kubera umwana mwiza ahubwo bwa bubi buziyongera kuko ajya amafaranga azomutuma kwihagararako azomutuma kwibona ko afise buri kimwe cyose sivyo sasa rero je kurande rwanje amafaranga si meza pe je mu byukuri no bimubarira ega nubundi abagabo bavyoroshe sana kubwira abagore kuko dufata umwanya sometimes zo kubacurira gusa ku bakobwa kenshi ivyo niho biba bikomeye sana abayibaza kweri hapa mimi boyfriend wangu waraje umugabo wanje ndamubwire ko anuka mukana. Hello guys, bakunzi ba Stone NCC, ladies and gentlemen, nkuko mubabona uno munsi tugiye ku zana vibe yindi shasha itandukanye n'ijya muzi. Behind the camera ni wa wundi nyene mu muzi kwijwi nta wundi afise ijwi nk'ijyanje. I never imitate voice. This is my own voice. Nta numwe ashobora no kwigana voice yanje. Muramuzi behind camera no kuri micro nujya nyene. Hama imbere ya kamera turi kumwe n'abakundanye babiri. Famille, a good family. Ni Stone NCC, bakunzi ba Stone NCC. Today we have 3 topics. Ariko izo topics zishingiye kuri topic imwe twazanye muri vibe. Ibibazo bitatu gusa. Reka ntangure kibazo ca mbere. Stone NCC lastly twamye ngaha muri interview hari ikibazo twabagije Sisi arukavuga ko amahera ari mabi. Ariko Stone ni byamuguye neza avuga inoti ni nziza niyo yadushikanye ngani tuma tumererwa fresh nimba ubona ufise agasante kameze uko nirare. Mubivuga kwiki reka dutangure duhere kwa Stone cyangwa kwa Sisi. Reka duhere kwa Sisi ko je ntango yacaguma avuga ati Stone na je ni Stone avuze. Okay, go ahead Sisi. Amasoni nta uvugisha ukuri. Abe. Okay, rewe nahagaze ko amahera ni mabi. Igituma amahera ni mabi umuntu arashobora kubera umwana mubi atamafaranga afise ariko amaze kuronka amafaranga acangereza bwa bubi y'amahera amutuma gukora ibintu kanaka bitandukanye biza ari bibi gusumba vya bindi hora kera. Gusumba vya bindi hora akora kera kirundi. Iyo ari umwana mwiza naho arashobora kuba ari umwana mwiza mugamaze kuronka amafaranga ugasanga araguhindutse kubera amafaranga amubwije akora ibitandukanye nuko yarari mu gihe giheze. Abantu bose ari umuntu ashobora kuronka amafaranga yari umwana mubi ugasanga amaze kuronka amafaranga aciye umwana mwiza ariko ivyo biba gake kwijana pe usa nimba ari kenshi ni 20% 80% iyo umuntu aba ari umwana mwiza amaze kuronka amafaranga arahinduka ico ndakizi. Sasa rero nico gituma navuze ati amafaranga ni mabi. Ku mukobwa niwabona umugabo wawe ashobora kumumama niwabona umugabo wawe ashobora kuba ari umwana mubi atamafaranga afise ntuze witege ko niyaronka amahera zo kubera umwana mwiza ahubwo bwa bubi buziyongera kuko ajya amafaranga azomutuma kwihagararako azomutuma kwibona ko afise buri kimwe cyose sivyo. Sasa rero je kurande rwanje amafaranga si meza pe. Ushaka gusigura yuko abantu bose ku isi ni beza kubera atamahera bafise. No, navuze si bose ariko navuze kuri 20% benshi amafaranga arabahindura. Umaze kuvuga 20%, c'est-à-dire que abantu amahera ni meza kuko umaze kuvuga 20% abo bani ntitwubakata muri minimum cyangwa muri maximum. Okay, navuze si bose mugabo nimba navuze 20% ni 20% ntabwo ingana na 80%, sivyo? Bisigura rero yuko umuntu abantu benshi muri 80% bashobora kuba beza bafise amahera si benshi bahinduka. Kuko iyo uvuga 60% twari kumva yuko ubusumbane bw'abantu baronsa amahera bahinduka kuba babi ari bo benshi. Navuze 80% baronsa amafaranga baba bana babi 20% nayo niyo babiza. Okay, aho rero nshinda gutahura. Mbaro jengana kino je sinishura. No, kubera ko umva mucama k'amafaranga ntabwo hari kuri Sisi yishuye ko amafaranga ntabwo ari mabi kandi amafaranga
yani amafaranga si ni mabi kandi amafaranga ni meza kuko ni meza kuri ziga 20% ni mabi kuri babantu 80% urumva ariko mu by'ukuri rero je ijana kwijana amafaranga ni meza ni meza gute dutahuze kujana amafaranga ni meza kubera ko amafaranga kuba amafaranga ashobora gutuma umuntu agaragaza ingeso yiwe mbi nico bituma amafaranga aba mabi oya kuko ivyo onya biva ku bikorwa byawe wa muntu kandi ivyo bikorwa byawe ntago bica biza guhereza ishusho mbi amafaranga ahubwo wenda wewe kandi umuntu ari ukuntu je shobora kubona sisi chese akabona jewe ukuntu akibaza ati jewe uwo ni we ndiwe kumba ro wonyawo jera narayishije kugaragaza kubera ko nkenye umva mawazi kuronka amafaranga nkacamba mubi none ayo mafaranga niba minduye mubi cyangwa amafaranga wamereje impamvu yo kugaragaza cya kintu kimwe nari narahishije muri bya bintu biba bindanze ushaka amafaranga ntabwo ari mabi pe amafaranga ni meza cyane amafaranga ni meza ni nacyo gituma abo mafaranga nyene uyakoresha mu kugenda kurya kubera ko amafaranga adahari ntushobora kugenda gusuma ngo ufungure amafaranga ntishoboye kubera amafaranga ari atuma ubiha inzu gusuma canke ku inzu twafatiye bari we are talking about money tuko dushingira ku mafaranga na comportement y'abantu yani ibyo byose rero yani wowe nuko ukuntu wowe wabifashemo ya mafaranga ndafata yuko ari amafaranga atuma umuntu yubahwa urumva amafaranga atuma umuntu yubahwa okay arubahwa n'abantu baba batazi ingeso mu gihe abafise ingeso mbi yubahwa n'abantu baba batazi ingeso kuko izo by'ingeso n'amafaranga be nta namwe bihuriye amafaranga mu ncamake kuri inosi ijana kwijana birakunze 1000 kwijana amafaranga ni meza cyane amabe reka twone reka numva banza ni biki Okay, ladies and gentlemen, twumvize ico nagikwiye kuki ni kubera ikibazo nabo bagije mu minsi heze iterekeye aba diaspora ubwira wewe uronse mu diaspora ewana iki novuga sugar mami wo kumvikana gusa nimba ico muni yosaba yo kirongera ku mwanya nankeka wewe ewana uvuga uje nta kibazo kumbera sugar mami no kundera nibisanzwe kuko nta muntu asaza mu rukundo niyo mpamvu usanga n'umutamakazi bamwita baby urumva bisigura yuko nta muntu asaza mu rukundo nta muntu afise amafaranga asaza nta muntu afise amafaranga asaza nta muntu afise amafaranga ariko sisi biboneke yuko ujya munsi yikuye gusa sisi tuvugishije ukuri nawe woronka umu diaspora vraiment story niwo mushira ku ruhande cyangwa ukamubwira umu diaspora je dukundana ariko umugabo wanje sinze ndamuhebe dukundana nyene vya vrai bivuye ku mutima bya vrai bivuye ku mutima aya sinamukunda bivuye ku mutima ushaka kuvuga wowe uri muri babakobwa bavuga yuko umutima w'umukobwa ni w'umugabo umwe gusa ariko umutima w'umugabo ni w'abagore benshi biravana hey be biravana okay ako twari twakijijemo ko ubushize twari twakavuganye ko reka rero twinjire kuri point ihereza ariyo point principal ivuga ikibazo mucumvirize neza hariyo abagabo benshi canke abagore benshi usanga atasori gatora natani murambe sisi muri studio no kungene oya ibyo muraza kubikora umwe muri mwebwe ahaririye mu byo mugiye gukora biri mu biki tuko turumvikana umugabo canke umugore mu nzu urashobora gusanga umwe muri bo ahumuriza nabi mu kanwa reka nakivuge neza anuka mu kanwa yego kenshi bahora bavuga yuko abagore nibo bihanganira abagabo cyane cyane kuko usanga abagabo kenshi nk'umugabo anywa itabi anywa supermarket canke yihaka akawidi ugasanga kuva mu gitondo ariko arakihe ariko ageze ku mugoroba ugasanga araje atarabrosa no kubrosa ashikiye umugore wiwe tureke no kumusomuraza ibyo kuburira ingene biba bisanzwe bimeze ariko umukobwa akihanganira uburyohe nibujya nyene ntabwo bose buri munsi mwamukunda kugirira mu wabakobwa none oya natugira rero siwanya nuka mu kanwa okay sawa reka basi ntangurire kwa Stone atubwire neza mbewe bishise iyo usanga warongoye umugore anuka mu kanwa kuko ntitubizi wewe ni ikihe kintu cyotuma umwihanganira ku buryo mwobana imyaka yose anuka mu kanwa ikibazo cyangwa uwo mubwiza ukuri oya kirashobora kuba ari ikibazo gishobora gukira ugasanga n'ubunyamwanda bw'umugore cyangwa ugasanga ni indwara bibanye kuko utamenya ukuntu
je mu by'ukuri no bimubarira ega n'ubundi abagabo biba byoroshe sana kubwira abagore kuko dufata umwanya sometimes zo kubacurira gusa ku bakobwa kenshi ibyo niho biba bikomeye sana abayibaza kweri hapa mimi boyfriend wangu waraje umugabo wanje ndamubwire ko anuka mukana kandi nubwo bari ukuntu umugabo ubwe ashaka kuba byiyumva ko avuga ati umugore aransuzugura nta kuntu yoza kuncurira gute je ndi umugabo pe nihe strategy wo kwigisha n'abantu ngaha mu bagabo cyane cyane strategy basi bakoresha kugira ngo bakebure abagore babo muri iyo style kuko urashobora gusanga wowe ubyihanganira ariko ugasanga ababanyi canke abagenzi bavyumva ariko bakavuga umugore wa naka ahumuriza nabi mu kanwa urumva ujya mugabo nta uramucurira umugore wiwe ibintu nk'ibyo beshurabe we araza kwishura ibyiwe wewe kubwawe ku bagabo babwiri je ku bagabo cyambere na mbere kwanza kuzije sinibaza kuko ukuntu kose nimba atari ibintu by'akaroge je ndibaza ko bari ari ibintu byokira je ndibaza ko bari ibintu byokira abo ikintu cy'ingenzi niwo mubano ku mwagiye kubana mwari mumeze mbere mbega muri pendana inyuma gukundana mwarujije kuba abagenzi cyangwa yari muko yari muri abakunzi Juko mu ruwo nimba mwarakundana mukaba mwarigeze kuba n'abagenzi byine biranafasha kuko muri abagenzi mubasha kuganira byose ampisi nta kintu kimwe mubasha guhishana uko none so rero kandi nimba ishobora kuba abavuga ati umugore wa naka ngwanuka mu kanwa ibiki n'ibiki nyene nk'abagabo rero yani intege nke zacu kenshi cyo dufata tugatangura kugenda gutekerereza abandi bagore cyangwa abandi bakobwa twirengagije neza yuko ivyo bintu bishobora kuba byokira mu camake hari ukuntu abagabo tabasha kwakira guseba ariko rero byize ni kingenzi burya kuko unyuma yose kuba umuntu ashobora kuba ari umugabo keshi ngunda kubivuga ati yani ubugabo bw'umugabo nabwo bugaragarira jiti mu kugaba ubugabo bw'umugabo bugaragarira mu kurinda umugore wiwe kandi exactly bivuze ati kurinda umugore wiwe kwa kuntu nimba anuka mu kanwa bigatera kumusebya kora ibishoboka byose utumenye n'umugore wawe asubira kandi kuba normal kurumva ariko kiya kintu rero wacuvuga ati cyo kuvuga ati rero ngo gusanga umugabo anitabi agavanga n'amawidi agacanga ibiki n'ibiki ugasanga nyene arasamye agashikira ku mugore ugasanga umugore rero yani ni kujinyika niba yani ibyo rero biri kuri bagore bavuga ati babakuzeho babyigwa ati niko zubakwa ariko je kenshi ingo nkizo wonje nazigira guys siko zubakwa je nshaka umbwire ibintu bitatu gusa inzira zitatu ushobora gucamo udaciye ku ruhande ushobora gucamo kubwira umugore wawe kuva ni kuvuga urabona hari ingene ubikunanira kubwira umugore bivana kubwiye mu bana muto urabona je nka sisi atangiye yani ishingije ko zamaze gusa kukigira yashawora nukamukana kuro bivana n'imimenyerano kandi kana kubwira n'utadano sisi atandukaniye hari genegeza kugira ikibazo cenga kumenya amenyanje amera nk'atanga kwiyo yani kwirabura kuro sisi ivyo bintu narabibona ako navyegeza mbwiye wabimbwiye ni grand salon kubera kugutinya canke kubera kibazo rero abantu baba bishiramwe ati yani bamaze kugenda kurongorwa baca bifata nk'ifungwa yani ari ukuntu umugore bayifata nk'ifungwa ati ntabwo ari ibintu byose mba ngomba kubwira umugabo rose nabigiwe na grand salon amacha nagenda kumbaza bengo na nkana yacambye ati ngo ndiko bimeze gusa cyama indikiye rero yaciyagura umuti afwa nauza dawa kama banauza ku 25,000 nikaona ile kasema uyu muti uraza kugufasha hivi nakuwa nacheka Okay, ibintu bitatu dufati en general ushobora nkawe ushobora kubwira guhanura abagabo abahungu muri make inzira boca mu kubwira abagore babo bafise ico kibazo kugira ntibibabangamire bitababangamire je ni zirimo yonyene umaze kumenya ko umugore wawanuka mu kanwa cyangwa umugore umaze kumenya ko umugabo wanuka mu kanwa we muzane muri strategy kuko abantu ntabwo dutahura kumwe genda kuri pharmacy ubaza ati yani jewe ari umuntu unze afise ikibazo kimeze kuruko ibyo ugenda kuri pharmacy wawe bimumenyesheje umugore cyangwa ugenda utamumenyesha washobora kubumbira ati wowe ukagenda kuri pharmacy ukabigira ko bati ari umuntu afise ikibazo kindi hamumoya n'ujya muganga nyisitire cyo ujya mukora kuri pharmacy avuga ati iyi miti ni irashobora kugufasha kurongo abadere umaze kuyizana rero ngo cyumubwira rero umugabo wawe kimwe umubwiza ukuri mugabo mwiza kuko kujya kuntu witwara imbere umugabo wawe bituma gisha abasha kuvuga nkamugare mugabo mwiza
jewe iyi miti irashobora kugufasha kurikiye yani ku kibazo yani cyo mu kanwa kugira iyo ni mu gihe umugabo ariko abwira umugore aho ni mu gihe umugore akwabwira umugore aho turahingira sisi twumve umugabo rero urayiza bari je nisho giti cyane je no imubwira ngo mbira beura nuko mukanwa wewe ku bwawe shaka uvuge en general nkuko ubwira gusa umuntu kugira ngo je kugira bikora sije nogenda kugira kuko wenda ashobora kuja yibaza ati kuko ndumva ndabiyumviye sisi uranuka mukanwa ashobora kuja yibaza ati cyangwa ndamuze imiti amubwira ati tugende tugura imiti kukunuka mukanwa arukuniyo byakira gacha yibaza ati wenda yani bishobora kuba byotuma wenda jewe ariko nari maze gutaha ufata nk'imyanzuro karaga kugenda kurondera abandi bakobwa nico no kuba nogenda kuri pharmacy nabisha kuri pharmacy ngamubwira ati bari jewe ndanuka mukanwa je ndanuka mukanwa kubera ko ari ryo sango yone kuri pharmacy umuntu azi sisi cyangwa azi umugore wanje ayo yajinanuka mukanwa kandi bisa nkaho umenye ndiza neza ko bibangamira umugore wanje sasa rero kino gihari ndashaka mufasha imiti hamade agaca yimeza maze kuyimeza ngaca namubwira ati David iyi miti yani kudaje gutahura gise ni kubugwaye mu kanwa yani n'ubugwaye kandi n'ubugwaye bukira so guhera umuzo ashobora kuzafata iyi miti ashobora kugufasha bakunzi ba Stone NCC reka tugarukize ngaha kuri Stone kuko hari akantu ariko aratunyegeza ariko muri commentaire uvuge uburyo wewe wokoresha mu kubwira umugore wawe hama ucu muhinyuza na Stone ku bintu ariko aratubesha ko tubaye Stone ariko aratijya kutubwira neza na neza oye nuko je nagenza jewe Stone wanyawe no mubwiza ukoresha habya uranuka mu kanwa genda ugore nuze genda ugure imiti kwa muganga genda ubadivye biboro cyangwa genda kubimumara bati ndwi imiti yani iragukura mu ivyo bintu byo kunuka mu kanwa je no bimubwira umangana ko nditwara ukuntu ntari sasa rero sisi ko ari wagiye kwishura je giye kuba ndacumba hanta okay sisi kubwawe sisi wobwira iki abakunzi ba Sisi and Stone iyo usanze umugabo wawe tujiste afise ico kibazo kuko abagore ndazi muri hanganira byinshi sirvuye yo kurande rwanje basi nifatiye ko join ishure nifatiye ko join par exemple nk'ubunyo Stone afise ico kibazo sivyo je ko nabigenza nogenda kuri pharmacie sino musezera cyangwa se mubwira ngo vyongora kuguruka nyene kugira ngo ndamubwire ngo be nguranuka mu kanwa ahubwo nagenda muri pharmacie nkababwira ati jewe ndafise ikibazo iki sivyo mugabo rero ukuntu mbona no bikoramo nimba ari umuti bompa ngira naca mfata wa muti nkagura imiti ibiri wiwanje n'uwiwe nkimera nkawufata kugira tufate twese namenye namenye ngo bamufatira iki ko je kumubwira ngo nguranuka mu kanwa kuri kimana vyongora pe okay basi nko kumugore yumva yovyugurikira umugabo akamubwira ati sheri umota humura nabi okay yumva muri we umutima kubirekura nyene yo birekura yosha kumubwira akamuronderera umuti nimba tovyakira nabi ariko kurande rwanje navuze ati kugira ndamugurukire ndamubwire ngo nuka mu kanwa vyongora ico nakora nogenda kuri pharmacie nkagura umuti wiwe n'uwi wanje ingene ari ibi uko ari ibiri tukafata twese basi kugira ndamutse ndayivuze naho nomubwira ati je basi nkavyishirako nkamubwira ati jewe ndiyumva kumenga simota mu kanwa kandi turasomana nkamubwira ati niva yuko rero numva kumenga mota nabi mu kanwa ndagusoma ushobora kuba narakwanduje tashobora gufata imiti nkaca muri ubwo buryo muga kuvuga ngo ngunuka mu kanwa ngaca ngenda nkamugurira umuti ngo agira afate umuti nukuri ko Imana vyongora pe byo kugora kuri wowe byo kugora kuri je vyongora kuko urumva hari umaze kumubwira yuko ikibazo kiri kuri wewe kugira yigaruke ko yiyumvira ibyo uko wewe nawe nyine ashobora kuba bigwaye biragoye akari umuntu atahora yabitahura kuko nimba dusomana kandi ivyo bintu birashobora kuba vyo vyandukira ngafata umuti nawe agafata uwundi nta muturanye ngo afate wenyene ngo bimutere kwiyumvira kubera iki uwo muti ndiko ndabifata ndije nyene kandi ibi bintu avuga ko vyo yavuye kuri we sivyo nkawufata abona nawe akawufata mbona twafata twese ndibaza ko nta kintu comuye impamvu yo kwiyumvira vyinshi none ukuri wewe nk'abagore bagenzawe
deja umaze kubabwira inzira imwe wowe cyangwa kugira ngo ubibabwire nta zindi nzira zibiri basi kugira ngo maybe umugabo wawe directly birashobora gushika umugabo wawe akakubwira sheri ibyo uvuze si byo we ntunuka mu kanwa nta kibazo ufise maybe hari ibindi bintu uri kuri nyemeza amaze kubinyemeza no muresha kuko yaba ari umugabo wanje arega niwe agusoma kandi wewe umuntu wese nta mupfu yinukira urumva nta mupfu yinukira rero kugira umenye yuko uyinukira biragoye uze urabe par exemple nk'umuntu usanga anukisha amashesheti wewe yinjira mu nzu yawe atakimwagira we yumva umengo ameze neza ariko wewe nyene inzu niwe wumva abantu ujya mu tipe yingenga ariko arahindura amazingira yo mu nzu urumva nta mupfu yinukira wewe gute womenya yuko winukira iyo defo namaze kuyumva ko ihari ndazi uyo muti nawuguza amafaranga nyene nkayarekura nokora uburyo bwose bushoboka akawufata kuko ndomumvisha ko amafaranga naguze adashaka gutakarira ubusa kandi nk'umugabo wanje no bandamuzi nukuri pe no muresha umuti tukawufata bakunzi ba Sisi Stone umugore n'umugabo bari kutubeje bari gutinyana oya nta gutinya oya deja Stone wenda twe bimbwira live kabimbwira mugakurana rwanje ntavyo novuga ngo ungurana kanka nokoresha nyine iyo systeme yanje ko nayivuze nundi mugore yumva yogira yotinyuka umugabo kubimubwira no kuri kubimubwira vyo bari bon nimba umugabo watovyakira nabi aho bari sawa akanamugurira n'umuti akawufata mugakuranda rwanje ijye niyo systeme nokoresha bakunzi ba Stone NCC kuri wewe mugabo kuri wewe mugore uri kuraba ikiganiro kuri wewe mukobwa kuri wewe muhungu kuri wewe mujene kuri wewe ende uri kuraba ikiganiro muri commentaire urashobora kutubwira kuko ni inyigisho zijyanye n'umubano w'abantu ingene mushobora kubana n'umugore ushobora kubana n'umugabo haba ikibazo ukamenya ingene wocifataho n'ingene wogishikiriza umugore cyangwa umugabo muri commentaire ntiwibagire kulikinga gusharinga naga commentaire usige hajya utubwire uburyo wewe ushobora kubwira umugabo wawe nimba ari umukunzi wawe kugira umenyeshe yuko afise ico kibazo n'ingene yogitahura nawe mugabo wumvise umugore akubwiko wogifata gute wokwifata gute cyangwa mbe byo kurakaza cyangwa wobona yuko umugore agukunda cyangwa akwanga kuko benshi banka kubwira abagabo babo kuburyo biyumvira ko umugabo ndamubwira nava nyumvira nabi cyangwa umugore ndamubwira nava kuvuga ko ndamusuzuguye wowe mugabo wowe mugore uri kuraba ikiganiro gerageza muri commentaire utwigishe nawe utubwire uburyo ushobora gushikira umugabo wawe ushobora gushikira umugore wawe kugira ngo umubwire yuko afise iki kibazo Stone yamaze kuvuga ko agiye gucumira umugore urumva yuko urugo rumeze neza akadasiga umugore kuri screen Sisi wewe akajambuka nyuma ubwiye abakunzi ba Stone NCC n'impanuro ubahaye abo bantu bivanye n'ikiganiro twakoze uno munsi ibijyanye n'aba diaspora no kuvuga ko amahera ari meza canke mabi naka twahereje ko kuvuga ko umuntu ahumuriza nabi mu kanwa kugira duheze ikiganiro cyane no vuga ko bijanye n'aba diaspora cyo kuyumvisha ko ukunda mu diaspora ufise umugabo dufate nko ku bagore ugasanga ufise nk'umugabo hagacaza mu diaspora akakurondera ugacumwemera ngo nuko ari mu diaspora twiyumvisha ko natwe turabana turi abamama ata uwo mu diaspora adahari twari tubayeho sivyo mu ijambo rimwe tunezererwa ubuzima tubayemo apana kwirukira amaronko wiyumvisha ko nimba mu diaspora yitwa mu diaspora afise aho yaciye hariya nawe ageze hariya ageze nawe ushobora kuhagera ukitwa mu diaspora rero ntugate urugo rwawe cyangwa ukunde ngo umuntu ngo ni kubera izina kanaka ni kubera amafaranga kanaka so twiha agaciro nk'aba mama cyane so kuri ako kanyuma rero urumva ni kwihagarara ko kumenya ingene utunganya urugo ukabaseriye mu buzima kugira umugabo ashikiriwe cyangwa umugore ashikiriwe n'ico kibazo umubwira direct ubwawe ugene straight ishakabiri naco c'umuntu mugize kumva umuntu dufate nk'umugabo wawe cyangwa umugore wawe afise ikibazo ukaba wumva wo kimubwira akamenya ukuri so uzimenye ko nimubwiramwo
bitazomutsitaza ko ushobora guhuruduka amubwira nk'ivyo uzavuga ko umuvyo ko turavuga ngo ugunuka mu kanwa gasanga agufashe defo avyakiriye nabi akimvira kumbure ko ushobora kubuja mu zindi ngeso kugira wumve yuko ico kintu iyo bagifise kandi no mu yindi minsi mwahorana utari bwaye mubwira so rero tumenye ingene tuvuga ibintu udufe guhuruduka ngo tuvuge ikintu kanaka kubera twacumvise menya rero ukuntu bivuga umureshe kugira umubwire umwumvishe yuko nyine ico kintu ndavuge gute ico kintu kitomubangamira kitomubangamira basi mu mvugo mbabarira amatwi apana guruduka womenze ukuntu oya ashaka kuvyakira nabi kandi naje wenyene nakumenyereye ugafa guruduka nyene no vyakira ukundi kuntu so rero tumenye ukuntu tuganira ibintu kugira abagenzi bacu badutahure hamaso turabakunda muri abantu bacu atamwebwe nta twebwe avuze ngo muze bugivuga okay guys, see you tuzosubira undi munsi mu yindi vibe mu yindi mpemu nkuko bisanzwe. Ciao ciao.